Murigaria chinsa isato chia butokire chia bono botuko mbuyamana soko gendra kubwatia emeroberio yen soko TV ngokwarigania SMS ama yekurwen soko chinsa isato obutuko bugano bwe 24 mutinyino 10 mwaka no bwechiri bubere 25 nchenkuru kwa Clinton ndigi karansa bonoike obana nchego ikomo elio linde nkomanye aya bariki baito bamangana basangirire kurwa sema mbiyare ngentambe kurwa se chinsemo au chingongonye chensoro gongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira ne chi county chonse 25 nebere asensi ya Kenya ama yakurwen soko chinsa isato achakira bon ama ya kurwen soko chinsa isato togo chakana roboti rwekirero kyo bokonya se amatemo kurwa se kenyero kyabo matara nigo bono basabiro bokonyi buko gachiro enyumba okwana nabariki amangana umongina Winfrida Mora nigo bono abasabire abasamaria bayako mokonya kumwagachira enyumba nonya nabo nigo musubati oyo harwete egento kye arwete bwa egento kiretere komenya obogima obokongu na abana baye murikito Caroline Mausana atarera enkeyo abono tuwaga ni roboti regasenjira yobwikira Familia yo mongina Winfrida Mora kurwa se kenyero kyabo matara ekike gotoka ime ward ya Kitutu Central nigo besokire na gusaba bokonyi bo kwagacherwa enyomba ono muchuna bo bwato bokongu twataka bokonyi yo yoranje gotokonya tokonye enyomba bakurara gigutwa ebo chokete kirase kerembure gutwa ebakoringe ebinto embura yatu yasira nande bamakwara sai nande barara Mongina Rose Nyabokyo yoro moiri gochia senke yu niga twere siro bokongu borase familia yu magega yo komosirio magaka bwenke yu Barnabas Nyabuga omwako 2023 kobwatokana no mubasokano bwepara bono twasaba gokonya uyo uranje gotokonya tokonye amwagachire nyomba nona abana bwatabu bane tari kunyara kubarageri nabo konyora ondo mokonyiro muturiro ondo mokonyire yanga kubeka onya gusukeria obugima usogende ondo mubungururira bando mwamuturiro yeto bokongu mwakona agakwa kangira bana bane bono ni mechana cyari timbe kuntuya timbwatikende kuri abana bakotekwe indagire kwambere ngokuragira abana kibaze kambura abana bakatiye school baigo niga tebire buna obugima bwabeire boko bakongera mona senkeyo abwase bono omumuro monene bwenkeyo Samarieta Abel Nyabuga yamobetereire gotiga kwegendereria asa masomaye erigokora ebibarua erinda nyorera abana bamwabo endagira senge dodo mujano monene mama ko tata 2023 agatari kuinyara beyante kuinyara Manchikondo kwa nanjina kwa toa konya na muna banda bake ntes kuru na tiga seat na watu sangwa ni chifomu wani hapo wana na bondi na botore zile sangwa ni ya sendonsi na okole mugondo iga na mchenga iga na nyana bana gitago sekara mu inanya odi na sina basapo ni ndaga kile muri to tenenya stwa bakayasira nanda to mabari ndo chabo se sikanye goto ona goto bate mu chando mu senke nigo bono babasabira abasamaria bayagweswanania nako bakonya asoko bagachera enyomba nabo igoko bakonya abana abo koirana esukuru elibanyara ko baba kwegendereria ase amasomo ana bwate bane oyo mumuro manene nabachitaga somaga kuleiti kulindita chikonyora go muntu kumusaponza agatige esukuru agachaka kurigiria abana babamwe ababake na mama mwe abotari kwenyara mama mwe abana bwato bokongu nere mubiro yetuli muyayigo tari kunyara kogenda kondo ararime ya mugondo nere rende nabwato bokongu meyaye bona abana babake no mumuro yakwendo ligi obaretera rende babwata baragira usekere batanyore ti nabo bakurara igo rende obokongu mboro muchoyo kurende twasabo yo wanja gotokonya tokonye amwagachire nyomba amugurire none gintu gyokurarira musa mo muntu akonya tokonya no moya boyamo senaro na nendo semeri na sana kora gutenda kwae esema batu toka sai ile mbule gote to chande kumono bono korwa abo matara ime ward ya Kitutu Central Kitutu Chache South county ya Kisii elietaria ne Mausa Caroline
Maiga hiyo chakia omoroberio onyota ime ya Kisii echi kibere chia itire nigo mabusoma na wizara yobwera nebwa mangana yekerero Mheshimiwa Stephen Saboke itukoria rero haraire omoroberio bokuba unengia bari bachorirwe ase omoroberio yo ime skuru yokoena na amaigerio yobobundi ya Kisii asa atebire buna heganga ya serikali no gokonya abasae kuirikia elio konyora emirimo bose konyora kunyara kwegenderia ase amagimabo elio baikiranie bose bairike emiroberio gukora umuchando bwokubora kwemiramo asabasa ime yensi ya Kenya. Pethuel Machini agotumanya ase nchera yobwikirana mo bisomo nene se wizara yobwerani na mangana yekerero Stephen Saboke tikurero nigo arairo morobiri bokuba unengia bali abaichuria aso morobiri onyota ase skuru yokwena na maigero yobobundi ya Kisii. Lero twechagaiga kobwati program ya nyota tu launch tema tukai tremake program ya nyota ya ligreti abana abake aba youth bali miaka 18 ni miaka 29 mono bali bata eternity form 4 bigite form 4 nanse egere abana abu bache belike batebe ikigen amagani abana radia ngi batagite bakoye ukwana nabarike mangana maya nigo Isaboke airere kirenga niganga yomorobiro yiga okonya abasae asebirenge biga bitatu. President Kabeke bintu bitatu bako na World Bank igentege tangani abana mpale babwate be bundisere bintu bakolire lakini batawa certificate tukunyereka recognition of prior learning abandi bari mechanical abandi bari plumber abandi bari electrician bako abandi bari mason bako lega sinki yakini batawa certificate wetere program eye serikali ya rigirete karanga ker kuaro lekani no batega se yo agera uyo certificate jigo konyo ya chigas. Number 2, on the job training OCHE abana mbandi bali bwate certificate abandi bali banyore bundio banyore lakini batanya konyora kazi bateme korra bakolega se practical bayi opportunity TVET wasande se no ni company no manufacturing baende bateme kazi yabo egere balani on the job. Namba 3 amangana ye biashara na mangana yo konyora income isabanyene abana bandi bali bakoltikire gendo bali gereti batatenga yaya anyindira nyore bya anyindira nyore bya sanke nyekonye biashara entrepreneurship chingo kicho nigo Isaboka rero buna morobiro rero no kubonenge bali baichuria na konyora ujumbe buna mbaikiranitse bintu biganeirie inero twalkuligire rero ego test edigelinga norweta saya info igete sense ande tobwatigas krei bia very confirmed oende ese mtandao wanza maswali make korora kuzinubwa tobo ngobi biashara kuzinubwa te birengeli biashara like an entrepreneur mind a confirm inte bisidi very nice kiro montago eta terima temo goche kuuso wete wa test wala nyakitagete pas kuzinya kyolengerret kero wa trayo a program yite cyo summarize kere word abana 70 ba qualify ko uchiri ba 50 usiengi makoba tobwa te word 45 abana chiri gusato 150 bagocha konyora onse abanyaruka nabamura egere bekonye bachake ne ntangani fesi ntangani ya manganaya akoera nanto jito phase 2 ne yende paka chike 20 billion kagara bono iga program ye koira 5 billion erote World Bank asibona tabiruni ganga ya serikali no gokonya abantu ele kugenderia samagimabo so rero validation to korabanto liligete kose no bale ande babuya tigenteke mpache bate bigugwetera abantu ba MSME nyakiba kwelika nyakiba kwenda paka ka banyori chibese cyo cyo bwana ne ntwe serikali turega konya abantu baitu kusaba abantu baitu. That's really our work, and today we had to come out for the youth, so I'm actually going out to all the 9 constituencies. So with the county commissioner now we are going to the next place just to see how it's going, to also make sure that the process is fair, and also just to give confirmation that nobody will be left out. Every single youth who turned up today will actually be recorded, taken through the procedure of validation until they are all finished, and then they'll be explained the next process. And because we also have their contact now, we shall continue engaging them in different programs, whether this one or other programs. Kuripotiria Soko TV kure county ya Kisii Pethuel Machini. Mweso monene nigo bono ne kiugo cha saba kuri mirimo be county ya Kisii hase banyarako babago kinwa
ebirugo hamo no mugavana we county yomuske Paul Simba Arati niko bono abakini ebirugo ose asege songo job groups hasomo sangerekano uyo hoene kigwa asegeti yechigosori kia Gusii Stadium humura gavana negati abwatani kurwa serikali ya county yo niko baikirana wikili forenge agotomanya senchera yuboikirana abakore mirimo be county ya Kisii bono nigo baneki bakogokera ejemere ya serikali ya county ya Kisii insiyo baraibwa yo mugabana Simba Arati kurogo chika bune public service board ya county ibatire birengo Gusii job group abo asabange babere bagotigara asekerenge kemo kemirimo gesaba kaligetwe mirimo omwaka wa 2014 wengine wamekuwa promoted 4 times. Unajua nini? Ilikuwa ni kwamba ni nani unajua? Inakula pesa ngapi? Hata watu wengine walikuwa wanasema mtu anaenda anauza ng'ombe yake, mbuzi yake, anakuja na bribe ndio anakuwa promoted. Wanachama, asante kwa kuhakikisha kwamba umefanya shughuli hii, na nitauliza tafadhali, promotion hii utakapoimaliza watu wapewe barua, na nataka niahidi kwamba leo akada ambao wao ni promoted ambao mko hapa, at least uko na pesa kidogo kwa promotion ambao umepata. Ako kwa na asomusangerekano yo baragani chaba kole mirimo be county ya Kisii kwetania elibwejemo kurwa ase bitengo a obya serikali ni garati abekire bene buna ni gale ne gangene ne yakweneka buna abakale mirimo be county na barabuo kwego bale buna mbale buya ase serikali. Kwa hivyo I undertake na mkisaidia kwamba tuokote ushuru wa kutosha. Kuna watu wako tayari kulipa hapa. I'll make sure pia tumepromote wale wanafaa kuwa promoted 3 times, 2 times. Kwa sasa hakuna mtu atakuwa katika job moja siku zote. Onyana boni gabarai ao abubekirana asomusangerekano yo bayetogia serikali ya county ya Kisii asoko banyura abakole mirimo be county yo abachandikira se kigetambe. Tangu ajiwe kazi mpaka leo hii hajaona ka promotion hata kamoja. Your Excellency, I work closely with you and I want to thank you for hearing the cry of these officers of the lower cadres. These people, Your Excellency, are the ones who hold us down here. So I'm happy that you are really going to give them the motivation. Kama unaweza saidia wao kwa kweli. Nina milioni naliomba, pewa hata hiyo. Hakuna msiasa kulalamika na watu wako huko nyumbani, mara nyinyi mara fulani pale na watusaidii. Hii ndio njia ya kusaidiwa na hakuna njia nyingine utaenda kusaidiwa kuliko hapa hivi. Bono ni gwikurate arurugo chia sonde bwensi uyo gosaba maki gose okorwali yaki elindatirwe kerengo ekiagera nigo obwasioko buganirie ase mirobero yoko batirie birenge ebyo. Akikwambia leta nikuangalie, hiyo list utaiweka wazi hapa treasury. Naenda unaangalia unasema asante. Wale ambao ni madirector, chief officers, CCs. Ukiwa kwa ofisi hiyo, ndio kama unatumikia hawa wananchi. Tafadhali isiwe hiyo ofisi unajisikia wewe ndio miungu mdogo. Hata mimi ndio maana siwezi hata kujisikia kwamba mimi ndio gavana, kwa hivyo I can do anything. Don't succumb to any pressure from a male worker or a senior. Don't. Bona maisonsi ni gariretie ase service board ya county kweneka bunango kolere mirimo ya so bwene no bwasioku na bakole mirimo be county abo ngo basabirwa koromokia ase mirimo ya beli batungetie elinde bagendera gwe konya kibogima inkuripoteri Nsoko TV kuroka gasobo gatakati bomo chibo songo e county ya Kisii Eritreane Wycliffe Orenge. Mwaziri wechisemi Muske Julius Migosi amaonoyo mwabo bwoborendi soipantuya niko bara humoiga bugwa ke kama gwasobo gachipo University ya Nyamira ensemo school ya secondary ya Kyabonyoru ewodi ya itibo ebunge ya North Mugirango university yo niko bonera gacho aseka kemeti nyikomi ase hera tware hebirasi 15 nekemo hegirache kwa irachibesa shilingi 1 milioni 10 ekerekyo niko bono bamwakira ekoko humora ibwenso muskole ya Mruto na kwa sababu menye benseme yo kumwa kwa boka sentunde ya kabere sobo chori bole bosi bo mwaka bwechiri bubere meronge bere na isano na ibere
kama kiogo chaki we University ya Nyamira yura chikorerwa nse University ya Kisii nigo wasi ori wabene n'abawaziri babiri waziri ori boborendi wa Isikoso Ipantuya abayigo mu waziri w'ekisemi ogamba munenjere moyo kubeka oboroso we University yura chikoira chimilioni chimibere era chigo kolekana inse yemetinyi 10 William Ruto agachagaiga last year 14 months a university yachirago siracha onolema wandoni ndo huyo ni mtu wa kusema na kutenda ama sio mtu wa kusema na kutenda? Ni mtu wa kusema na kutenda ama sio mtu wa kusema na kutenda? Ametenda hajatenda? Ona wandoni ndo wabolinde nye umuntu oba promise gegento na ino chiroge kolire umuntu ino mulimo otari mulimo leo na hizo mijengo ambazo zitakuwa 13 blocks in total itafanyika in phases and we are just rolling out the first phase. The construction period is estimated to take 10 months during which the project will directly create employment opportunities for our youth. Bagukwana ekero kyogo sioria sensemo ya Kiabonyoru wodi yaitwe bunge ya North Mogrango ime Nyamira igo gati ya barayiba ikirana boigo abajumbe igo babekire segeto yogo saba abamenyi ba Nyamira gosira serikali ere wabisi iri kwenekinga gati ya magendro muna ya nkonyarare ko bakawikirani wa Ngapo wanasema tunatembea na William Ruto kwa serikali yake mpaka 2032. Nionyeshe tafadhali. Umenye tena gereti. Ande zraanze gereti. Bado. So nyama ko baridi mono mono regi. Onyo Montanaro rachensi ito ya Kenya. Ndo mosiko ko William Samoei Ruto. Diwana ina. Nagie kogera muarakero monta ansire ko linge bisero na go join a government. It will be so bad. Eise ko bana ni ntwa magusi tora baisiko ye serikali. Kwa hivyo tunasema asante na tunamwombea rais wetu ya kwamba Mungu aweze kumbariki ampatie afya ya kutosha. Kweli president ambaye anapenda watu wake na akisema anasema na kutenda ni president wetu William Samoei Ruto. Mkienda mumwambie siku ya leo sisi kama wana Nyamira hatuwezi sahau hiki kitendo ambacho tumeona. Ninavisita university na kwa sababu nyinyi 2022 ndio mlikuwa mstari wa mbele kupigia Mheshimiwa William Ruto kura za urais. Sasa hivi mimi nimekuja kushabikia kuanzisha hii university and this is the greatest achievement. Watakana na matemu manene hayuage ndrete sense ya Kenya nigo mawaziri w'ekisemi churia siogamba gendrego singiranga baria barachi gotoka no buibi nigo barachi kwiruge tambo kerege tindi kera boroki wa wetani ya milioni 3 gutainye barachi go ikaransa sogotemu wa Kipsea Kichisea na KCSE. Mnajua exams tuwetu imeanza, ilianza wiki hii, ile main inaanza Monday. Sisi kama serikali tumetayarisha, tuko tayari, encourage watoto wenu kufanya exams vizuri na tusikue na malpractice yoyote. Na vile niliwaelezea, ule mtu atapatikana akileta malpractice yoyote ama illegality yoyote kwa ile exams atachukuliwa hatua ya kisheria. Steven Nyarikembonde, Soko TV North, Mogrange County ya Nyamira.
Maseneta we kaunti ya Nyamira mukomishona Okongo mugeni ni gobono harigetie kubeko muswada busio bwe bunge senate erikokorera mawonchereria richi kokobakonya abari bokonyora gwense konyora ribaga ryokobaenia abamwabo nebanekero ebilia nyagitari erigoro wego musika Okongo ni garigetie kubeko muswada urachi kobaigera barimi ande mono bekemeri yechae konyora engeria yabo eisaine okwana sensemo ya banyamatuta ebunge ya West Mugirango ase kaunti eyo ya Nyamira Okongo boigo ni gagendere kumwakira ekoko umusike Fred Matiangi asekanga yayo kuriyekerego kyobora ibwense bunagotuma nyomurikito Frida Kerubo Wana moja mo wikera abajumba ababaminto bale koruese serikali yekoroku uda muntu tajago tenga gachiete Nairobi ruta kama tenga mo support umuswada bwo Okongo mugeni ekiara ni inwe moto jorete 20 no bauda ali numo hete kura igaba jumbe wose pi batubwate sio muswada uyuete ranko erari oveani Okona kwa kuboria kwa seneta wa kaunti ya Nyamira Okongo omugeni anigago cha chinga kichinga chigendete gwetera amakongo asoko enia abamwabo ekero basirire anene goikera konya endimero eligwa kana ebilia nyagitari eligokora omuchando yo nigo konga imukirige tambukero na kubika omuswada oyorabe kugosira abana inchi nanje nabegete bir bunge egotebanga umontekera iru nyagitari number 1 utwajoreza serikali itorende make sure ngeke rutokurwara amanyo nari nyagitari togosira onye mondo itabwati bese umubero bwato ko mondo yoeniwo serikali yakana ebiri yo chinga kechio oboigo eliogosiria obokurumi na boigo goseria obotaka nige serikali ya boligwe gotoma chibesa gochia ase skuru tutune seneti ya Kenya twabekira omuswada tawote banga onye serikali gezete gokonya mundu motaka tigeto me fees onye kere 24 ya to me fees yonsi pi ochie skuru to manyo mwana yokana wakaliro fees ambaye yoko ni ke form white uchindavi wamanya konyora chiri wibere ne fees kere 24 ejinji gokonya Asense Mende ni gaboli omugabana wa county ya Nyamira Amos Nyalibo oikerania amagendero ase county eyo kubwatikana nenengo egosoa aroro taye muna abamenta chibesa gocha Nyamira konyo mugabana akonya batabanga seneta karago kwana ngushigo kolegas narakire metinye toto kone gocha goika January ijote na awate bile chinarete nere tigacha totenga chibase chirio Okongo mugeni aretete nabegete parapali engitie mwamu yachire Nyamira oda abodo kole gashika bire ikarona chiretire nerato erese ngakiakorire gashi abunaro magoso nabo kwegerera abalemi nigagania serikali kubekera abalemi bekemerigie cha chibesa ensemo ili kubakana kubwatikana ne bonus enke eyo banyora oshimiwo korokupita munya na etete Nyamira agaida chikaunti chinyinge akareta reforms che tutara igese chi director tutara itokobolio mushime William Ruto nga onya gakobekera abalimi bemesie waewe bilioni yemo na milioni 170 wachigwaka none bonus uno amagolie mesie abeire bobe nturende ndora baewe checha enere motion toji kobeka bunge tobolinga intwe una abantu banyamira nkitotara bekerwa chibesa ese ekemeri yecha na intotonya walebesa bana abantu bemesi bakoreki banyorire nonya nabo nigaboli abamenyi bensemeyo gosira Dr. Fred Matiangi asiganga yae yokorigia ekirgo kyobora ibwense ni president korwa teliboronge mbalenga batayetengo mwana yitokoro ku Dr. Fred Okengo Matiangi asimo Kerubo Frida Ensoko TV abara ikorogusi nigo bono baikirana somo igabo masabo anya gusira meri nyachae au yo horenge muswati mwabo Charles Nyachae uyo kolekana se kanisa ya Nairobi Chapel ime himocho Nairobi ukwana kurwa sense meyo nigo bono bamuririre nyagusira asabate ebire nigarenge homonto muya na nigo abwate obwanchania ase abantu bonsi humurikito Linet Nyambane no arenga sense meyo horbotirwa ya senchero bikirana Oranga mbia mono sana asema
egati yabarai baikirana asomo yegoyo no yokabeire omobunge onyaribari chache Richard Tong omoseneta omokoro Professor Sam Ongeri oyokorige kerogo kyobobunge nyaribari Masaba Ben Mumanyi naboigo omoraria Fred Machoka erikorwa engora yabo yabene gochia ase amate ya Nyagosira Mary Nyachae. A very strong lady, a lady who meant well, who has supported many of us, who has supported the community, and akode binte binge asama tukabeiro boiko gwenseye. Gotubuata magomba manene gekogera goetaninga no mwana ogusi oyo no musubati na manyete olingo musani one gekogera amate yo mugaga Nyachae abange babo Charles Kennedy Michael na abande n'abasani bane kiagera umwana oyo no mwana orengo muronge ubwate chinjira chingiye nando bwata masikani amanene kubwa andons chinga kiechio nigo bairari bagerio na kurwa okobore gochia saba gusi kubwata chikura eriku yarigania ase obochori bore bosio Chester so bonge because in Nigeria yoka tora be empowered as a community in Nigeria yoka tora erwane bunegesaku nonye nabo bakwaneire obuya bokubwatera nabuna egesaku erigosira omonto yomo asobochori obonene bore mutwe ekerogo kyoborai bwense na ntwanje teni maiteni abange baito ntwanje teni yo minto Fred Okengo Matiang'i Nigeria yoka tora mo support Nigeria yoka tora tware mini nekare tora tware chikura chinyinge busi na monoko bwa karto na isiko itwakwana no bwanja no bwa maskanya manene so that abantu bamorore no muntu muya orweta segesa kwekia mbuya ko bamo nenga kibune mumenyetenga ntobwena tako bamo ekogera buna muamo gusi enga kienere ntangani twalire abarai babere abantu bagona batebanga abantu abanabaya ntubwato mugaga maraga ntubwate no mwana ominto Fred Okengo Matiang'i bonse bakori yobogambi nako bakori yobogambi ntubwena takolema egekogera community ki kabira kina ende ebwata abantu babere bakorigereri gwanga abantu ababonsi oyomo ase abo babere mbabona tagotora akereke mubonete gocha mu mwensi kugenda au teko bakonya ira mobra konyeke ekero egisagukiramo usi maite birune chibisa kubinde motutukanye kero geke bantu babaita bire ora nande chibunando chekera timanye sibangana mange lakini bunando che endororo yadigereri umwana wa Fred Matiang'i nigo boigo baroko bore gochia se bari bonsi bagochia goikerana asomo yega bwa matanga ayo arachikokorekana rit koria Jumatatu nyosia ensemo ya Kisii County kwenekia omorembe amaskani boigo gotaka siasa chio goturbania omoyegoyo abantu bonsi pi bali bagochogochororo ebense itikiore abantu bonsi baleta amani matanga ya nduto itia tware segi teta abantu bonsi position both sides bachororo koro muntu akwana mangana ayo so morembe na ni muntu teyo kwoni chamende yonsi litukeneria matanga eguru bedi ko basa matanga ndoru chikwarawo goripoteria Ensoko TV erietariane Linet Nyambane Wanchumurigeria saroboti oruo ruaye Linet Nyambane no tokoiro mutumo komo kegase studio ya kabere kore natura se kagetari getambe toka entrego sanga mange tuskale Eye Ensoko TV Oboroso Bumugusi Mwanchumo ligereria Ensoko TV Oboroso Bumugusi
inche Clinton ndigia senjira ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa yama yakorwe ensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bego litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana maya buna nyara ko baga gwateka kurwa se chinsemo au rongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bego chi county chonsi emirongene na isano na ibere Ensoko TV oboroso womagusi. Kwanza kabisa ngote babu na buja mane sunu kwenye gena kuruncha kati kotera na reke buna kamono nda mateke ndoko korada kinyu kugena kono bugambe komo ke basa bakati monte matini mache mutu kwenye nambani kironji ko simakuta mutu na kuruncha reko mutu meke bikunde bimotu ndiko sinyu korada mutu nzure kamotu yo teko kuna come to flani na onde ime ya Ensoko TV oboroso womogusi abangi na ruteke iririato abakoro bagateba iga amatiratira ngorige nyabinge aninya kobitinge suguta ogotambuka na itimo koboko amanda gitere igonaki omukungu bwenyangi niga kurigigwa getango getaiyo gwikonyo Eye Ensoko TV oboroso bumugusi. Karibu sana mwanjo murere asense mega ya kabere mbiyamana soko gandra gosanga na into na bono togoska bosio abantu abamenyete no bore magwetani me ya mukuru ase county ya Migori nigo banyorro bokonyi bwo kwegendera asama gimabo kuru ase kiombe kemanyika inevu na Light for the World bagosanga nabarikia mangana ekero yoko bwato ko bokonyo bwo nigo bona batendrebe kiombe kyo baereire buna heye nigere buna enchire moyo kwenekia abamenyete no bore mankubwatira nigo bare asoborai abega magendro ase serikali ye county na bego kwegendera asama gimabo barabwa banyane Deborah Kerubo abotumanya ase enchire yobikira Betania abantemia ya mo bamenyete no bale maimeye county ya Migori nigo bono banyorire obokonyi korwa se kiombe kia Light of the World erio bachikonyara gutinya oboncherere bwabo erio koeneke buna obogima bwabo bwonchoreiri omuroberio yobono nigo gochia koeneke buna abantu bonsi bamenyete no bale maimeye county eyo banyorire libagalia bene asokorenta amagenderero ase bono bakirimbo ya mono gochia se byombe byo amone serikali ye county ya Migori. We had done the awareness, we got into the onboarding, that is enlisting those people that we can start with to see whether our idea of inclusion could work or not. After that, we took the participants through several steps. We call them the disability journey, where we give them some capacity building in terms of business skills, in terms of advocacy, in terms of networking. These are done periodically. Gokwana Linet Okumu oyore omamenyi bwe county ya Migori boigo amenyete no balima nigo bono aereire ogichana kwaye asoko nengetwa kwa bali abamenyete no balima ase chinga kichinyinge. The accessibility challenges. You find that most of these social amenities are not disability friendly. Like we have some other offices which are not having ramps. Even some other hospitals and churches. Another challenge is acceptance. Acceptance here comes within our communities. You find that ability, when we are not accepted in your local area, it becomes a difficult time for you to even exercise your abilities outside. Nonye nigo abateneria buobe kiombe gia Lights of the World nigo bono abatebiribna kisababu chinene chikogera abantu bali bamenyete no bali makonengetwa na singincho batari konyora obokonyi bwo kwegendereria na gwetenenera. Rights of persons with disabilities have been made known to persons with disabilities within the Migori County. Initially, as you know it, that persons with disabilities are being discriminated against, as well as looked down upon, because that one I would say today is something that has been happening in the entire world. This one was happening because the persons with disabilities were not empowered, and therefore they were not understanding their rights. Obokonyo bwo nigo bwarentiro mweso manene asa menyete no bali mense meyo erio gochia kwegendereria ase chinchira ao.
Deborah Kirubo, Ensoko TV. Biamano Deborah Kirubo norobo turwa senchira yubo ikranu mwanchu morigari abono ayakobwatia namaya kurwa sensemo ye chigosori. Asensemo ye chigosori mwanchu morigari ya mumunyoki ya Charles sa tinegati ya bari babegete ense ya Kenya asokwerukia hebendera hase chinse chisko chinga kichama minyoko au ye chinse akwera buna haye bweretense ya Kenya hebya gwebinge nigobono akuboria serikali yabainyora na kubasira bari abarenge abaminyoki na bari barwandrete kwene kyangu ikirani bari chigosori cyabo ase chinga kichama ega Vincent Munda agotumanya ase inchira yuboikirano ono nyamawe ru uchiri ongo musabira maya naende buna toko mwanya toranga twamanya so obo itongo oyo no mumyoki chimbero mukoro Charles Asati gakurwe nkora yaye gochasoyo bakamyokire komonya gusira esekia nyamaho niga kuinyora buna bachite nkumase chimbero cha Olympic ya Munich chinga kiche miaka ya 70 karete rire ande tangaine kare nyamaho nyamaa kagenda noro ika ase 200 jere uyu gatatu bana arengiro bati uko sangi akaruaga akamnyaka akanyoro oire nambe Asati no mweboro Nyakongo sub location Central Kitutu location Mangai County ya Nyamira naso ametaga ike class kia gatatu kurenda sengencho yobore mirobe bitoki na bwato katama somo na gochaka utare cha ime ya Kericho estate ya Tagabi nairanete naenda gasoe skuru yoboroso ya itoboya nsemeyo ya Kericho chinga kiecho nalia chagete kwegera kuminyoka ekehewa gyo kuminyoka nkimuri getobonya nyimbo bwa Kenya Army na konyorama egerio ime na nyuki nkuru abwa chagete kuminyokerense ya Kenya chinse jesko na gusungero ire kwebya webinga mono 1968 niyo yarenge nsemo ya Olympic tukamnyoka bakanyana babwire cyose gakiye into achole twe ase lire ya 454 inje na yageti nkanyara na babwire abantu bari tukamnyaka ni nabarabos natanga ndiye getekia nego ndebosi nkanya mao sekia tuarenge inje nyamao na vitali bon uyolengo munandi ajitenera gasira na Daniel Rhodesia nere ise David Rhodesia 1970 tukaenda Commonwealth arenge Edinburgh Scotland nkamnyoka 400 nkabwa kanyore goli kamnyaka 200 nganyore bronze 1971 tukagenda chitua isiko cyo kumnyaka kanyaranga inje ngoyo chibo ekero kuligirie bya wasungete bwaye na bokwene kibuna no mumyoki ya torenge we chimbero cheigoro ekera korengania bono nenga kiyo nigagoteba bomyoki mbwa bwate bitoki buna bono abarende ngakiyo kende nkiarenge tware ko korause twairu buna bono turatebe gusinko ebutwarenge muna beseiga kiratokonye onye ndiriye muna rero anga nanje ngwetogerinde ngomane nanyorete gintu giankonyete kurwense meye yemijeso kiniege sieke berende kanyora bese ndiri nkiraja Asati bwe myaka etanite 53 bono nkorera ara magoro na bana bate ndo murwero kokoro gonsinyete kwakanasinyuru naje jinya gitarigo tindo jigosenko kuwana ukarekorende nyasaye bie komonyene nakurendete egekora ngonyo gotachande no korogubya nabwate ngana gochase bali bakorekana neke yo kuminyoka njango sabera abana babono nyendi bagwanja bakoromokia aseme cheso egekora kumnyoko mulimo yomo onyoroire kimilioni no mulimo itayoira chinsa igoira kitageka tari umukibuoka ko basaba batware etabinero ni yengencho mono umwana urutane discipline okomatebye gentu kwarogonya kweta kando tagokora buyana michese Omunyankongo yu nigagoteba serikali yabebire nonya bari kuminyoka bakurwanira seryetali ya Kenya tigabone serikali yaitu na leta igoto inyora aende manyenga
O maana ntua mogetie bendera ya Kenya iguru. Agekogera una 72 kartu amyagete ko ba ariko charuka chinyomba bamacha gwata chi TV. Wantu mayo barengera ringa. Ora sikaro nende kora atulgire nara ya tatevi ngai kuono ngakio nigo tuebai. Noko na kugosaba kwa kurwa serikali. Supportero kurwa serikali anganga gokaturi. Nere to support kende ite to gogo. Vincent Monda, Ensoko TV. Tuguska bose mwancho murigari omurikito dano mwaga niga gotumanya buna hetimu ye egosori yenkoyo yabanyaruka Harambee Starlets nigo ya yengera etimu ya Gambia chigori sato asema segetige chikosori kyanyayo naboigo egakombe kyambamerane ligi eri ya Bongereza EPL ngekigwa asense ya Kenya ase muraibwense William Ruto anyara ko bagago kyari ne asenchira ya bena senyomba yo bura ya State House ni gere buna nchirembo yegakombe kigo chigotariwa ase chinse au asorogongorigaru Africa. Etimu uyenkoyo y'abasubati yense ya Kenya Harambee Starlets gekora uno mo kapteni w'etimu yo Rutungosi amo no morokia Beldin Odemba kako konyo no morokio nde Jacqueline Juma nigo banyasareire etimu uyense ya Gambia chigori sato asayemo wimigeti Kyanyayo Stadium egosori yokuliye tigitiyo chigosori mirano biria bya WAFCON by'abasubati mu Rwanda Africa ebirakorekane imeyense ya Morocco omwaka ogocha chigori cha Harambee Stars nigo cyanyonsi bwana mogosori gyata mwana Alima Adam Jericho edeka ya 12 egwetera mupira bwe penalty korende egori ya kabere yafungwa no magosori gyatsa kiteka cyo 19 Farisa Diambo ase musumali bwo mwerio obwe timu ya Harambee Starlets obekwa aseneti ye timu ya Gambia no magosori Sharain Apisa edeka ya 45 bono etimu yense ya Harambee Starlets nigo bago chikotonwa chisiringe chimilioni 5 bono muraibwensa balierere irarit kolya lero egosori eyo nigo yekenwa mwana barai au egati yabo omurikyo mwana ase wizara y'ikigosori Elijah Bangi omurai wekombekeria yenkoye mense ya Kenya FKF Hussein Mohamed amo onomokonyoye McDonald Mariga egosori yo moiroro nigo bono ragosori bwe litkolie chimatato imeyense ya Senegal kitarike 27 mutinyo yo 10 ase abasubati abo Harambee Starlets tayare batachire kugorokomo osogochya kwina chiretigiti yege kombe kyo omobwi nigo arachigosanga amone gitimu chinde 15 ichikagire gocha egosori ya WAFCON ndio mwaka ogocha na ebirano biri bya NSL y'abasubati imeyense ya Kenya ingosigosoro bire sentune ntangani isoni yo mwaka 2025 gwikisoni yo mwaka w'ikibena mungene sana na ibere eseme aragongo rwagusi abasubati bali balona Starlets abo batiribwe ngasi gwike ligi yo ya NSL bwangoiga barachikunyarigania etimu eri ya Iron Ladies litkolye chumapiri kitarike 2025 nemo chinsa isano na ibere chamugaso imegeti keria kyarigama market grounds agosori yende nigera abegati abasubati Shabana Starlets karabara kunyarigania itimu eri Kakamega Starlets imegeti ikeria gya Kisii University Grounds rit koria nkyorie chumamosi kitarike 25 chinsa isano nemo chamugaso ase omorokia bwe timu ya Shabana Starlets oyuna bayigo kabiro mogoseri gyata okare bwe timu eri ya Shabana Peter Maisrogechi amo no captain bwe timu ya Purity Akinyi baene kiro kugena kwabo kogo cha konyorobo bwi ase goseri yeyo ntangani kabisa ye ligi ya season yeye. Kwa majina naitwa Peter Ogechi, head coach Shabana Starlets. Tumejitayarisha vyema na tumekuwa tukingoja hii siku and we thank God imefika. Ni on Saturday, our first match of the season. Tuko na Kakamega Starlets. Ni game ambayo tumengojea sana na kulingana na preparation na tunajua God pia kwa pande yetu, tuna hope tutakuwa na good results on Saturday. Wasichana wako ready, kila mtu wako ready na pia nashukuru God juu hatuna any serious injury, so all the players are available kwa mechi ya weekend. Jina ni Purity Akinyi, captain Shabana Starlets. Mimi kama captain, timu yangu iko sawa. Tumejipanga tangu pre-season hadi saa hii. Hii ni game tulikuwa tunaingoja sana. Na hii season ni yetu. Lazima tupande Women Premier League. Msimu huu tumejipanga vizuri. Juu akikuja last players wengine hawakukua, lakini saa hii players team iko full. Tunashukuru. Na weekend yeye
emina biri ebie ligi ne imeyense ya Kenya Sport Pesa Kenya Premier League kogendra biko gosori bunaende asemeye ti keria kia Gusii Stadium abamurabanka Shabana FC bauchinga ni club keria kia Mathare imeyege ti ekio ochinsa isano onaibere echiamugaso ase kagere gochikoba egosori enkongu kiandege komi chingaki omogosori giata abwe club ekio gia Shabana FC Brian Michira Migiro abereko bakagwa ko isiko semeti nyebere mega ayo kumio kuguru kwaye naritko orialero ni gomora ibwense ya Kenya William Samoei Ruto abakaba kawakiganike kombe keria kirigene yense ya Bongereza EPL imeyense ya Kenya ase Ruto airachinga kiechio korokyo ogwanchani bwaje ne club keregia sano kirigene ya Bongereza asate birenga ane club bereka bakagutetereria samatuka mange chinse chinde kombe kegia EPL kegere gotara meorogongo rwa Africa na monense ya Nigeria amonense ya Ghana. As many of you know, I'm a proud Arsenal fan. It is true that the last 2 decades have not been very easy for us. We've had our own share of heartbreaks and near misses. But if you have been watching Gunners lately, then you know the style, the swagger, the spirit. It's all coming alive again. So to our friends in the EPL and across Europe, watch out. Arsenal is back. And Soko TV chigosori nchenkoro kwa Daniel Omwaga Mwancho murigeria abo nkurwa senyomba yoburai ya State of Zose County ya Nairobi asumura ibwense arigania senchira ya bene ege kombe ekyo ke gocha kogosori wa buseke ndate kogosori wa na mamerani ari ensemeria ya Bongereza nigere bune nchira ya moyo gotari kombe ke kasoro ngoro Africa nense ya Kenya nigo yarenge ense ya agati ya chirikira chi gotari wa somura ibwensa chikira gotebanga no mutioteria omo nene kegima we timu ya Arsenal tindageti komenta singenjo na nche omwago chikongengera singenjo umwaga no muntu we timu ya Liverpool korende unaba tioteria we timu ya Arsenal yega ndate kurama merani yega kombe kyo tote bangambu ya muna soko gekiase ense ya Kenya chenkoro kwa Clinton Ondigi aseri baga ya bambo atesia kuru ase studio ya kavere kwene kamera gine chibichango chara senchirengia tote robot kovia tindi kwa na singenjo mo director naga ndate ko kwandra maigara no muntu Manchester United tumira na sembeo nyasaye kagwanji.